de toute façon, il y aura un stage qui sera programmé avec l'administration. Et comme ça a été annoncé au cours de la réunion avec vos représentants délégués, donc pour la note de stage, Inch'Allah, vous devez être présent selon le planning qui va être tracé par moi et par l'administration. Ensuite, au cours de votre stage, vous êtes censé faire et remettre une fiche clinique, une observation à un malade. Qui touche le stage, Inch'Allah, pas au cours de ces 3 semaines, il y aura un programme, un planning. تمشيو le stage soit في l'UHS تاع سيدي جلالي soit في CHU تاع سيدي بلعباس. Vous allez voir des malades, تحكموا un malade et vous allez faire votre propre observation. يعني نتوما تخدموا l'observation. Il est strictement interdit de recopier ce qui est noté sur les dossiers du patient. المهم انكم تخدموا نتوما l'observation وتشوفوا ce que vous pouvez faire. L'objectif نتاعي ماشي انك دير لي ان diagnostic ودير لي prise en charge وتركوبيي ce qu'a fait le résident ou le médecin. المفيد والمهم انك تحكم un patient وتدير l'observation à ta manière على حساب les données que vous aurez inchallah, que nous aurons appris au cours de ce module. J'espère que c'est clair pour la note du stage. La note du stage, vous êtes censé assister au service selon le planning qui sera tracé ultérieurement et puis faire une observation et la remettre à la fin. Donc, nous le module تاعنا, نديرو l'examen théorique. Ensuite, vous allez faire le stage et vous allez remettre à la fin une fiche clinique. D'accord? S'il y a des questions, je suis là. Pour le stage, les gens ou les étudiants, les souknouf, les environs de Sidi Bel Abbas, ils peuvent venir au cours de ces 3 semaines. Ils disent le service, le maslaha, CHU, غير في CHU, ils vont donner leur nom ou نشوفوا comment peut-on faire pour quand même les initier في stage ونخليوهم يجيو يشوفوا les malades parce que كاين pas mal d'étudiants اللي يحبوا يديروا stage de psychiatrie مرحبا بهم on dit jamais non اللي بغا يدير stage مرحبا به يجي لعندي d'abord ونشوفوا comment il va assister à ce stage. D'accord? Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire? On va faire une introduction à la psychiatrie, donc les choses les plus importantes à connaître. Ensuite, j'ai vu qu'il est intéressant d'aborder ce qui est le délire et les hallucinations. Les hallucinations. Donc, le délire et les hallucinations, ce sont des symptômes qui met la fièvre. La fièvre, c'est un symptôme. L'INLQAOHOM fait plusieurs entités pathologiques de psychiatrie. Donc, قبل ما نهضر على السكيزوفريني وما نهضر على la pathologie psychose إلى وما إلى ذلك لازم نعرف واش هو le délire واش هما les hallucinations. Par la suite, on va passer à la pathologie. D'accord? Ok. Donc, نبداو. La psychiatrie, je pense qu'elle est différente des autres modules que vous avez l'habitude de faire. D'habitude, نهار les dire module de, je sais pas, de médecine interne, d'endocrinologie ou la dire médecine de toute façon de médecine physique. في هذه الحالة, les choses sont claires. Vous avez l'habitude de faire l'examen de patient, l'examen clinique, la palpation, l'inspection ou هذوما اللي توالفتو تعملوهم في l'examen clinique. En psychiatrie, on ne peut pas faire ça pour poser le diagnostic. ما نقدروش نديرو l'examen clinique, ما نقدروش نديرو la palpation, نديرو l'examen physique ou ceci cela. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire en psychiatrie pour poser le diagnostic? Il y a des choses à connaître. Et c'est pas sorcier, il y a des choses que vous devez connaître pour faire un examen clinique en psychiatrie.
d'accord. La psychiatrie شافيها كاش نعرف بلي هذا عنده psychose هذا ما عندوش psychose هذا névrose هذا les différentes pathologies كيفاش نفرق بيناتهم. alors كيفاش نفرقوا؟ on commence. La psychiatrie elle est mise au centre. راكم تشوفوا هنايا la psychiatrie. Donc la psychiatrie c'est un module, c'est une spécialité, c'est une discipline. واش نلقاو في la psychiatrie؟ ما نلقاوش فيها les infections، ما نلقاوش فيها les maladies organiques، mais on trouve des troubles. Actuellement راهم يعيطوا لهم les troubles، ماشي les maladies. ما نعيطوا لهم en psychiatrie ما نستعملوش le nom de les noms de maladies، ولكن on utilise le terme de trouble. D'accord. Donc psychiatrie واش فيها les deux grandes entités واش هما les psychoses ou bien les troubles psychotiques. نقدر نقولوا psychose ولكن on les appelle aussi les troubles psychotiques. D'accord. Donc عندنا trouble psychotique. هنا trouble psychotique ou psychose. Il faut se concentrer aujourd'hui. Il est كان فهمتوا la classification اليوم. Par la suite, les cours يجوكم سهلين وما يتخلطوش عليكم. Parce que d'habitude, les étudiants ils tombent en confusion entre واش هي maniaco-dépressif واش هي البسيكوتيك واش هو النيفروز واش هو هذا واش هو هذا المانياك ونحط المانياك وين نحط. إلا كان تتبعوا معايا اليوم vous allez très bien faire la distinction entre les différents troubles ou تعرفوا comment faire la différence ما بين psychose وما بين نيفروز اللي تعرفوها نتوما نيفروز ولا autre trouble المانياك ولا حاجه واحده اخرى. d'accord. alors les psychoses راهم هنا. واش نلقاو ثاني؟ نلقاو de l'autre côté الجهه المعاكسه نلقاو les névroses. il faut savoir que les névroses بكري ولا une classification classique ancienne تقول les névroses. actuellement واش نعيطوا لهم les troubles anxieux. Donc واحد اللي يقول لك les troubles anxieux c'est l'équivalent de névrose dans l'appellation ancienne. Ce sont deux appellations à une entité identique de trouble. كي نقولوا névrose ou trouble anxieux ما حاش نلقاو un seul trouble mais نلقاو plusieurs troubles. كي نقولوا psychose ما حاش نلقاو غير schizophrénie ولكن on va trouver plusieurs types de psychose. Ok. Donc هادو هما les plus importants les psychoses et les troubles anxieux. واش كاين d'autres؟ كاين les troubles de l'humeur ولا اضطراب المزاج. واش نلقاو في les troubles de l'humeur؟ نلقاو donc retenez bien نلقاو la manie نلقاو la dépression. L'humeur, tout ce qui touche à notre humeur, كي نكونوا فرحانين بزاف c'est un trouble de l'humeur. pardon. كي نكونوا très triste كي نكونوا عندنا une humeur triste on est dans la dépression. Donc ce sont les troubles de l'humeur. Maintenant واش باقي لنا les troubles de la personnalité ou la personnalité pathologique. كي نقولوا personnalité pathologique ما راناش في psychose وما راناش في névrose. رانا un trouble à part اللي هو trouble de la personnalité et vous aurez inchallah un cours sur ça. Qu'est-ce qu'il reste? Il nous reste les troubles de l'intellect. Les troubles de l'intellect واش نقدروا نلقاو arriération mentale والا l'insuffisance mentale c'est la même chose. وتروف دو هادوما عند لو سوجي جون نقولوا باللي هذا عنده arriération mentale ولا insuffisance mentale. صح الواحد كي يكبر ويكون لاباس عليه مي l'intellect نتاعو il va se dégrader يكون يعرف يولي ما يعرفش. واش نقولوا c'est une démence. Voilà, grosso modo, c'est le schéma récapitulatif. Donc, هذا le schéma اللي تعرفوه وكل خطرة كي نهضروا على une pathologie أروحوا لهنا وحطوها في sa case. هذا درت سكيزوفريني وين نحط لا سكيزوفريني à votre avis؟ لا سكيزوفريني وين نحطها في الكاتيجوري psychose.
cause, d'accord? Ok, on passe. Là, je vais vous donner un petit aperçu. Ce n'est pas très important, ce n'est pas pour l'examen ce schéma. C'est pour vous expliquer la genèse ou bien la production qui fait l'insan يولوا عنده des symptômes anxieux. Les névroses هنايا névrose على حساب هنايا لو شيما اللي درته لكم على حساب فرويد الا كان تسمعوا بفرويد. C'est un schéma qui explique un petit peu comment l'être humain développe des troubles. Donc, conflit intrapsychique, nous avons un conflit intrapsychique, معناتها dans la vie au quotidien في حياتنا اليومية واش كاين احنا ورانا احنا رانا لو موا الانسان الشخص ولا الغريزه تاع الانسان ولا لي ديزير نتاوعو الاخر هنا لو موا الانسان يتنسوه بلو موا ensuite هذا لو موا راهو عايش في مجتمع ما راهوش عايش وحده دونك كي راهو عايش في المجتمع هذا راهو كاين اشياء راهو عايش فيها لو سا اشياء راهي قدامه لو سا هي الاشياء اللي عايش الامور اللي يقدر يعملها الامور المتوفره في الميليو تاعو وكاين حاجه دونك حاجه يقدر يديرها ولكن ماشي كل حاجه يقدر يديرها حاجات يقدر يديرهم لو موا وحاجات ما نقدروش نديروهم علاش ما نقدروش نديروهم لخاطر رانا نعيشوا في مجتمع اللي تتحكم فيه ضوابط هذه الضوابط ممكن تكون الاعراف التقاليد تاعنا التراديسيون تاعنا ما يسمحولناش هذاك الشيء والا الدين تاعنا ما يسمحلناش والا القانون والا التربيه تاعي والا الاخلاق والا هذا كاع الصوالح اللي راني نقول لكم عليهم وشنو هما هادو هما نعيط لهم لو سورموا راهم الفوق كما راكم تشوفوا دونك لو سورموا راهو هنا هذا لو سورموا اللي يتمثل كامل الضوابط وكامل لي بروتوكول اللي ننظموا الحياه نتاعي ولاجير نتاعي انا راني هنا لو موا le ça c'est les choses les objets le ça ce sont les objets les choses qui me font plaisir اللي راني عايش فيهم نعطيكم un exemple le moi par exemple دركا في رمضان le moi راني عطشان راني حاب نشرب بالماء alors نشرب بالماء c'est quoi le ça c'est le ça mais ما نشربش الماء je ne vais pas boire de l'eau malgré que le moi a envie de boire راني عطشانه j'ai envie de boire علاش ما نشربش الماء parce que le surmoi نتاعي الضوابط الدين نتاعي الصيام نتاعي ما يسمحليش اني نشرب الماء ما يسمحليش دونك ميم vis-à-vis de la religion ما يسمحليش vis-à-vis que درك واحد قدامكم il va boire de l'eau يشرب قدام les collègues نتاعو comment il sera perçu donc je pense pas que c'est quelque chose d'agréable هذاك يقبل انهم الناس يشوفوه يشرب الماء دونك هذا لو سورموا هذا لو سورموا اللي ما يخليش يدير هاد الامور هنا في رمضان دونك حاجه رانا متعودين عليها متفقين عليها ما كاينش مشكل ملي تكون هذه الحاجه لو موا باغ اكزومبل اون جون في باغ اكزومبل لو موا تاعها elle veut sortir تحب تروح تحوس مع صحابتها تقول لك انا جي اونفي دالي على بلاج نحب نروح للبحر نحب نروح لتلمسان نحب نروح لمنا باسكو في الدار راني نكره وندي بوتي ولكن ما تقدرش تروح باغ اكزومبل فولي في با توت مي سيغتان لي بارون تاعها مزيرين بزاف يقول لها ما تروحيش علاش ما تروحيش والناس كيشوفوك في طرف البحر شي يهضروا عليك وكذا ولا فامي واش يقولوا عليك وكيفاش تمشي في البيس وتمشي منا ومنا دونك هاد الضوابط كامل يمنعوها هادو هما لو سورموا سيغ ليدوكاسيون دي بارون لي تروك يمنعوها باش تروح دونك قاعده في الدار مديغوتيا باسكو كاين مشاكل في الدار ما تقدرش تخرج ما تقدرش دير لو بليزير نتاعها تخرج وتدخل كيما تحب وتروح للبحر وتروح منا ومنا واش يصير لها اون انغواس هاد لونغواس واش تعمل لها لونغواس اللي عندها انغواس كاين دي جون كي بيف سيبورتي لونغواس هذيا وكاين سو كي نو بيف با سيبورتي لو انغواس واش يخرجوا لهم دي سيمبتوم دي نيفروز دي تروبل باغ اكزومبل اوبسيسيونيل يخرج لهم ان تروبل اوبسيسيونيل ولا يخرج لهم حاجه واحده اخرى دونك ا بو بري سي سا دونك الانسان في الواقع نتاعو كي ما يقدرش يتاقلم مع الواقع نتاعو واش يدير فا ديفلوبي دي تروبل نعطيكم ان اكزامبل اكطويل باغ اكزومبل عندكم لو موا
في هذه المرحله تاع الكوفيد رانا مضطرين on est obligé d'appliquer certaines mesures qui ne sont pas plaisantes, c'est-à-dire اللي ما يعجبوناش. ما تقدرش تفواياجي، ما تقدرش تخرج، ما تقدرش تروح باغ اكزومبل عند تا غرامير، تقعد غير في الدار باسكو لو كونفينمون. دونك لو سورموا هنايا وشنو هما لا سيتوياسيون سانيتير والقانون، باسكو في الدوله دارت قانون لو كونفينمون ما لازمش تخرج، هادو كاع يدخلوا في السورموا. لو موا نتاعك راه حابب يخرج، تحب تروح عند تا فامي، تحب تروح عند تا غرامير، تحب دير ستاج، تحب تروح في لي مالاد، تحب تروح تخدم، مي tu ne peux pas. دونك هاد لا سيتوياسيون كاين دي جون كي طول يقعد غير وحده في لا شامبر في لا سيتي، il va s'angoisser. Surtout les gens تاع لا سيتي اللي يحسوا بها، ils angoissent l'angoisse. Pas mal de personnes في la cité, les étudiants, ils vont développer des stress, une angoisse avec un stress, avec des phobies واللي عنده الخوف عنده الزايد يولي. et là هذا هو لا جينيز دو ستريس، باسكو لو موان تاعو ما قدرش يدير حاجات باغيهم، كي ما قدرش يديرهم سي اون سورس دونغواس، كي داتو بزاف لونغواس ما قدرش يتحملها، il va développer des troubles. J'espère que c'est clair. Alors il y a une chose, si vous avez des questions à me poser, vous pouvez me les poser au fur et à mesure. Jusque là, l'obsession, on va la voir les troubles anxieux, donc temporisés. Les troubles anxieux, راح نشوفوا l'obsession, les troubles de l'humeur qu'on a fait عندنا la manie et la dépression, pour ceux qui ont posé la question. Maintenant, on va essayer de diviser les psychoses en plusieurs entités. إلا شفيتو مقبله شفنا باللي les plusieurs entités كاين في البسيكاتري. لي شيف دو فيل هما لي بسيكوز لي troubles anxieux. لي بسيكوز شافيهم لي بسيكوز فوالا واش نلقاو فيهم. ديجا نقسموهم اون دو شابيتر. لي بسيكوز ايغو راح تعملوهم افيك دكتور مقري. لي بسيكوز ايغو اللي فيهم لا بوفي ديليرونت، لا كونفوزيون مونتال، لاكسي مانياك، لاكسي ميلانكوليك، داكوغ، ولا لاكسي ميلانكوليك، هادو هما لي بسيكوز aiguës. Ensuite, on va voir les psychoses chroniques. Les psychoses chroniques, wesh fi la schizophrénie, اللي هي psychose نعيطوا لها dissociatif. Donc نشوفوا le cours sur la schizophrénie. Ensuite, نشوفوا les psychoses chroniques واحد اخرين autre que la schizophrénie. Le plus important هما les délires paranoïaques ou là le trouble délirant chronique, délire paranoïaque. Donc il faut faire la distinction هنا, écoutez-moi bien. Donc لازم تفرقوا ما بين le délire paranoïaque وإلا le trouble délirant مع le délire اللي هو symptôme اللي راح نشوفوه دروك. D'accord? Donc, délire paranoïaque, c'est une psychose chronique. C'est une pathologie qui m'a la schizophrénie, mais elle est différente de la schizophrénie. C'est une psychose chronique différente de la schizophrénie. Mais c'est une pathologie à part. Ça, qu'est-ce délire, c'est un symptôme qui m'a la fièvre. Ce n'est pas une pathologie, mais c'est un symptôme. D'accord? Très bien. On passe. Avant de passer, il y a une précision à mettre. Quelle est la différence entre psychose aiguë ou psychose chronique? Généralement, on a les critères communs. On a les symptômes qui sont communs. Les hallucinations, on peut les trouver في bouffée délirante, on peut les trouver في schizophrénie, on peut les trouver في délire paranoïaque. La différence entre l'aigu et le chronique, quand vous le savez, c'est la durée du temps. Donc, aigu, c'est une durée aiguë, récente, c'est un trouble, ce sont des troubles d'apparition récente, qui ont le chronique, ça a dépassé quelques temps. Chronique, généralement, retenez bien, c'est à partir de 6 mois. C'est short, 6 mois, on parle d'une psychose chronique. Avant 6 mois, on a fait psychose aiguë, d'accord? On passe. Maintenant, شفنا le mécanisme qui fait chez Juna les névroses ou là les troubles anxieux, c'est-à-dire c'est un conflit entre le moi, le surmoi, يكونوا en conflit et le ça. Donc on a un conflit qui ما نقدروش نديروا الرغبات نتاعنا ونكونوا مضطرين de se soumettre à des situations angoissantes, نديروا ce qu'on appelle un trouble anxieux. Maintenant la psychose, كيفاش تعمل نديروا la psychose وكيفاش نعرفوا باللي c'est une psychose. Psychose,
elle est dominée surtout par le délire symptôme, hein. كاين délire symptôme وكاين délire اللي هو trouble délirant ولا délire paranoïaque اللي هو pathologie وحدها. D'accord. Alors, فيها la psychose là. J'espère que vous arrivez à m'entendre parce que à chaque fois la connexion est trop lente, qu'il y a des problèmes. Alors, délire est présent pratiquement, presque toujours, pour ne pas dire toujours, presque toujours dans les psychoses, d'accord? Mais ce qui caractérise, c'est la rupture avec la réalité. Psychose, معناتها, il y a une rupture avec la réalité. L'insan, il a une réalité propre à lui. Alors, une imagination qui est propre à lui. Ensuite, كي تروح تفهم وتقول له بلي tu as tort بلي راك غلط في التفكير نتاعك, il y a la notion de l'anosognosie. واش معناتها la non reconnaissance du trouble morbide. هو راهو مريض, par exemple ديري rupture avec la réalité. مثلا انسان يجي يقول لكم بانه على اتصال مع سكان خارج الارض, يقول لك انايا عندي اتصالات مع سكان في لا بلانيت دو مارس, il me contacte بالفيسبوك, راهم يكونتاكت يبعثوا لي دي سينيو, كي نمشي برا يبعثوا لي دي سينيو في النجوم, يبعثوا لي سوسي توس. حنايا كيما رانا على بالنا بلي سي امبوسيبل, مي هو il est convaincu, parce qu'il est délirant, donc il est convaincu كي يخرج برا ويشوف في السماء une étoile qui brille ولا يشوف حاجه, يقول لك هذا سي ان سينيال اللي بعثوه لي les extraterrestres, les habitants de la planète Mars. Mais si vous allez lui dire que c'est faux, vous avez tort, alors هذا il va pas vous croire, يقول لك انت ما راكش فاهم, انا je suis convaincu. Je suis convaincu et c'est la vérité, c'est ma réalité, parce que il est en rupture avec notre réalité. Il y a une chose, le psychotique quand il est en rupture avec la réalité, ماشي معناتها ما يعرفش اسمه, ما يعرفش داره, ما يعرفش صوالحه, non, en rupture avec la réalité, ça veut dire qu'il عنده حاجه في حياته ما راهيش معنا نيشان, يعرف اسمه, يعرف دو نيسونس, يعرف بزاف بوكو دو شوز, كاين صوالح برك il est délirant فيهم. par exemple هاد السيد اللي قلت لكم en rupture avec la réalité, يقول لكم je suis en contact avec la planète Mars, ومن بعد il va se comporter en fonction de ça. يجي عندك انت جارو, يعرفك باللي جارو, بصح يقول لك راني نسمعهم راهم يقولوا لي باللي ما تزيدش تروح من نهار اليوم, ما تزيدش تفوت من هذه الجهه, ما تديرش ما تلبسش هاد الحوايج فيهم المغناطيس مع الجاذبيه, جو سي با كوا, واحد لي زيدي. دونك هذه هي لا رياليتي نتاعو, لا رياليتي اللي ما راهيش حقيقيه, اللي راهي خرف توصفيه. Il y a une question, je vais m'arrêter un petit peu. Une question très importante. Accès maniaque, est-ce que c'est un trouble de l'humeur ou la psychose? Accès maniaque, c'est un trouble de l'humeur. Parfois, يقدر يدخل في psychose aiguë, mais c'est un trouble de l'humeur, hein? Trouble de l'humeur. Qui يكون معاه الديلي ولا اخر ندخلو في psychose aiguë. Retenez que accès maniaque c'est un trouble de l'humeur. نحيوها هذيك psychose. D'accord? Accès maniaque, trouble accès dépressif, c'est un trouble de l'humeur. Des fois نقدروا نلقاهم في la phase aiguë, نقدروا نقولوا عليهم psychose aiguë. هذا مكان. J'espère que c'est clair. Maintenant, s'il y a des choses que je dois répéter ou là je dois reprendre, vous me le dites, hein, parce que là, apparemment, paraît-il que la connexion, s'il y a des points qui n'ont pas été très bien réceptionnés, donc je peux les répéter, d'accord? Maintenant, il y a quelqu'un qui me demande de répéter les psychoses aiguës, donc on va essayer de revenir sur ça. Les psychoses, wesh adna, les psychoses aiguës. Il faut garder la bouffée délirante et la confusion mentale. Là, l'accès maniaque, quand il y a une agitation avec délire, نحطوها في les psychoses aiguës. L'accès mélancolique, quand il y a des hallucinations, il y a des
et des hallucinations et les délires, agitation, نحطوها في les psychoses aiguës. D'accord? Parce que هنايا accès maniaque, accès mélancolique, avec agitation et délire et hallucination, نحطوهم مع les psychoses aiguës. Mais sinon, كيكونوا مش عندهمش هاد les caractères, ils se sont des troubles de l'humeur. Oula. Des troubles de l'humeur. Psychose chronique, schizophrénie et les autres troubles chroniques qui m'a le délire paranoïaque. Maintenant, psychose aiguë, anosognosie. Anosognosie, rahi maktuba. En bas, je vais vous remettre le document. Anosognosie, tout ça, oui. Non reconnaissance des troubles. معناتها أنا نقول لك راني نتصل بالناس الإكستراتيرستر وكي تقول لي نو ما كاش منها وتعطيني لا بروف سيونتيفيك وتعطيني فوالا تقول لي لا نازا قالت وفلان قال انا ما نستعرفش بيك باسكو جو نو ريكوني با كو جو سوي مالاد. انوزوغنوزي يقول لك ما رانيش مريض انت ما تفهمش. داكور اون فا ابوردي لا دوزيام بارتي délire et hallucination. Là, ça s'appelle de la sémiologie. C'est très important, délire et hallucination, de connaître ce que c'est pour savoir se situer. Est-ce que تلقاوهم في كاع لي باثولوجي بعد يتخلط عليكم تقول هذا لقيتها هنا لقيتها هنا لقيتها هنا وين راني سي با سكيزوفريني سوني با اون كيما قلتوا نتوما ميلانكولي. Il faut savoir ce que c'est. نقدروا نلقاوهم partout. D'abord, c'est quoi كل يوم نهضر معاه شغل ولا شي تهضر d'abord c'est quoi un délire? C'est quoi un délire? Le délire, c'est une conviction. C'est une conviction قناعة شخصية d'une idée fausse ou erronée. Donc عندي فكرة خاطئة erronée sans conformité avec la réalité ما عندها حتى علاقة بالواقع entraîne une conviction inébranlable du sujet. نعطيكم un exemple simple. exemple عندنا واحد يجي يقول لك انا هو المهدي المنتظر. عندنا un malade actuellement راهو permission je pense في السيرفيس تاع CHU يقول لك انا هو المهدي المنتظر و المهدي المنتظر voilà وعندي une mission عندي مهمة و je suis là باش نهدي الغاشي وكامل. est-ce que c'est vrai? non ce n'est pas vrai. بصح كي تقنعوا تقولوا يا ودي ماشي نتا هو. non, c'est une conviction inébranlable, c'est-à-dire il s'accroche à cette idée ou impossible تقنعوا باللي ما راهوش المهدي المنتظر. Je vous demande une chose, c'est de garder cet exemple, d'accord, المهدي المنتظر, parce que par la suite, je vais vous expliquer comment savoir باللي c'est un délire ou pas. Parce que كاين وحدين يجي يقول لك par exemple أنا المهدي المنتظر. Est-ce que غير يجي يقول لك هذا الشيء c'est un délire? Non, il faut explorer, il faut chercher. est-ce que c'est réellement un délire ولا راه يزعق بيا؟ باسكو كاين واحد يجي يزعق عليك يقول لك انا هي اليزابيث 2 انا هي مش با كي دونك est-ce que راه يزعق ولا c'est réellement un délire. gardez cet exemple المهدي المنتظر ومن بعد نتاكدوا كيفاش c'est un délire ou pas. le sujet هدايا فكره خاطئه. la conviction elle est assez importante et mais il ne reconnaît pas بلي هاد الفكرة هي la production de sa tête, de son esprit. C'est-à-dire الفكرة هذه من جاية؟ ما جايش من الواقع mais elle est venue et c'est une création de son activité mentale. Donc à l'intérieur de son cerveau هو اللي خرج هاد الفكرة. هو d'accord راهو كيما نقولوا راهو il imagine des choses ويأمنهم يimagine صوالح ويأمنهم. Le délire est un trouble du contenu de la pensée. C'est un trouble في la pensée في التفكير نتاعنا. Maintenant, la sémiologie du délire comporte les éléments suivants. Donc le délire هذا est-ce que c'est un adulte jeune ou bien un adulte plus de 35 ans? Parce que à l'حساب l'âge, on peut deviner de quelle pathologie s'agit-il. Généralement, la schizophrénie, par exemple, elle commence chez les sujets jeunes. Sujet jeune, هو اللي يدير لك schizophrénie. Donc, il a كان le délire, نبقى نخمم. Il est délirant, est-ce qu'il s'agit de schizophrénie? Est-ce qu'il s'agit d'une psychose aiguë, bouffée délirante aiguë, qui compte un sujet jeune? دركا إذا كان واحد âgé de 60 ans ويجيك délirant 60 سنة ولا 70 سنة, un vieux délirant, là, le vieux ما يديرش schizophrénie, ne commence pas sa schizophrénie à 60 ans, d'accord? Donc là, il faut penser
à autre chose, par exemple un problème d'origine organique ou une démence qui touche le sujet âgé. D'accord? Le délire avec le sujet jeune, il a qu'un délire sujet jeune, on va penser à une psychose. Une psychose. Il a qu'un un sujet âgé, واحد شيخ ويدير لك un délire, là, je vais penser à autre chose. Alors, sujet âgé, le délire, واش معناتها qu'il fait une démence peut-être. بالك هذا le sujet ما راهوش يدير une démence, عنده une pathologie organique qui fait qu'il fait ce délire, parce que le délire, production du cerveau, là c'est important ce que je dis, hein. Écoutez-moi bien, production, c'est vrai que le délire c'est une production du cerveau, ou à laquelle le cerveau, quand est-ce qu'il produit ces délires, et produit ces délires quand il y a une psychose, il y a une affection qui touche le cerveau ou une maladie psychiatrique, mais aussi quand il y a une souffrance cérébrale. واحد اللي يشرب اللي يكون en anoxie par exemple, واحد اللي ما يكون manque d'oxygène, كيولي عندك un manque d'oxygène, le cerveau نتاعك يولي il produit des idées imaginaires, il imagine des choses. Il a la souffrance cérébrale, anoxie par exemple, manque d'oxygène ou bien autre حاجة واحدة أخرى qui fait la souffrance cérébrale, là le sujet هذاك يقدر يعطيك un délire. Le mot du début brutal, est-ce que c'est un délire brutal il y a quelques heures ou là c'est ancien, هو راه يقول لي راني المهدي المنتظر depuis longtemps. Évolution aiguë كما قلت لكم 6 mois, il est qu'un aigu في 6 mois, aigu inférieur à 6 mois, راني في psychose aiguë, peut-être في psychose aiguë. Il est qu'un supérieur à 6 mois, peut-être que راني في psychose chronique. Donc on va rechercher l'évolution de ce délire. Quand il y a un délire, il faut toujours rechercher un facteur déclenchant, beaucoup plus la prise de toxiques. كاين بزاف اللي يجيبوا لنا ولادهم شربوا كاشيات وشربوا لي تروك، يجي يولي مهلوس، يولي يليماجين دي شوز، يقول لك بلي انا كنت في الماريكان، انا جيت من الماريكان، رحت جو سي با انا دي اكتيفيتي ديليرونس كاع ما كاش منهم. لا سي فري واحد اللي يقول لك انا راني نروح للماريكان صباح ونجي العشيه، على بالنا كاع لي فرونتيير فيرمي، c'est fort possible, il est délirant. Mais si on doit chercher les facteurs déclenchants, est-ce qu'il a pris du toxique, les quelques jours les fatou, ou des patients avec des idées délirantes suite à la prise du toxique. Donc là, c'est un délire qui est dû à la prise du toxique. Tout à l'heure, le délire, c'est une idée fausse, c'est une idée erronée. Le sujet, il adhère à cette idée, c'est pathologique. Donc là, c'est une pathologie. Le contenu maintenant, le thème et le contenu de délire. Il y a plusieurs thèmes. Le plus existant c'est de persécution. Persécution, la personne qui est convaincue qu'il y a des gens qui lui veulent du mal. Je suis menacée, je suis surveillée, je suis persécutée. On veut me tuer, surtout voilà. Donc généralement يقول لك جاري ضل يعز فيا، تقول له كيفاش عرفت، يقول لك كل ما نخرج من الباب نسمع الحس نعرف بلي راهو عند الباب راهو سوسي سولا persécution. Les Algériens عندهم بزاف هاد les idées de persécution, les idées de persécution. Mais ماشي اي واحد يجي يقول لك راهو يعز فيا جاري il est délirant. Donc il faut voir, rechercher d'autres choses, d'accord. Persécution, il y a aussi le thème واش معناتها هو le thème يعني المحور ولا العنوان تاع le délire نتاعو. Parce que les délires il y a plusieurs. كاين واحد اللي يقول لكم par exemple راهم جايبينها ورايا, il est persécuté. Préjudice, il y a quelqu'un qui veut يطيح بيا par exemple. Préjudice معناتها يلحق الضرر, واحد راه يحوس, il veut me nuire, il veut me faire du mal. Persécution, et il me menace, il me surveille, il me persécute, يتبع فيا, يتالب فيا, mais là il veut me faire du mal. باغي يطردني من الخدمه,
راهو باغي يدي لي حقي، راهو باغي يدي لي داري، راهو باغي. دونك سي ان بريجوديس. لي تام المحاور تاع لو ديلير اللي تاع ثاني. كاين واحد اخر دونسور سيلمون باغ اكزومبل تاع السحور، سحروني parfois c'est un délirant, c'est un thème délirant les aussi très présent au niveau de notre société. les thèmes واش نقدروا نلقاو revendication. كاين واحد نهار كامل هو يريكلامي ما يكملش الريكلاماسيون. la réclamation, quand des fois les revendications sont légitimes mais parfois sont délirants. كان وحدين يقول لك لي انفونتور، واحد يجي عندك يقول لك باللي انا هو مكتشف الانترنت، انا اللي اكتشفتها وانا اللي بعثت الدوسي تاعي لهذاك تاع الفيسبوك. واش يعيطوا له تاع الفيسبوك كومون يسابيل تاع الفيسبوك اللي اخترع الفيسبوك؟ مارك هذاك زوكربيرغ كومون يسابيل. يقول لك انا بعثت سرق لي دوسي نتاوعي وانا اللي كنت داير الاخر نتاعي، كنت داير الماكات وكنت داير صوالح، ومن بعد واحد النهار ما لقيتهمش سرقهم لي هو. سي موا l'inventeur. Là c'est une idée qui est fausse déjà, idée qui est fausse. Et le thème هنا وشنو هو؟ c'est la revendication. c'est inventeur, c'est un revendicateur inventeur يقول لك انا اخترعت وانا درت alors que c'est une idée imaginaire. تخيلها، c'est un délire. mégalomanie c'est l'impression d'être distingué des autres et d'avoir un rang magistral, un rang spécial, un rang très grand, une grandeur dans la société. mégalomanie. ثاني كاين des malades avec ce thème de délire. يقول لك انا عندي قدرات خارقه. يقول لك باغ اكزومبل انايا غير كي نهضر كلمه برك نقدر نبدل لك كاع الافكار تاعك، ونقدر ندير ونقدر نعمل ونقدر جو بو شونجي سوسي سولا. سي دو لا ميغالوماني. يقول لك انايا نورمالمون راني بريزيدون ولكن حقروني وما داروليش. سي اون ميغالوماني. داكور. يقول لك انا وانا. دونك هادوما لي تيم كامل تلقاوهم في لا سوسيتي. مي واحد كيكون ميغالوماني يقول لك moi je suis très intelligent, je suis brillant, غير الشيخ حرقني في لا نوت باسكو ما يبغينيش غير مني. ميغالوماني لا سي بوكو بلوس ما ندخلوهاش في لي بسيكوتيك باسكو لا سي ان تيم كي ان بتي بو لوجيك. داكور. سي لوجيك. واحد يقول لك انا انتيليجون نعرف نقرا والشيخ حرقني في لا نوت. كيما تجوا عندي في لا فان د ليكزامان تقولوا لي خدمنا مليح ومنا نورمالمون دي 18 تعطونا. هذا سي ان بتي بو سي ليدي دو غروندور كونا، ليدي دو غروندور ولا اخر هذه لامبرسيون كونا. مي سو ني با ان ديلير، ça fait partie des traits de caractère de personnalité. Mais quand quelqu'un il vient me dire بلي انا اخترعت الانترنت ومارك هذا يسرق لي الاختراع نتاعي، c'est un délire parce que c'est pas logique, d'accord. Il y a aussi d'autres thèmes de délire. Vous pouvez les lire par la suite. Je vais juste vous donner par influence, sentiment d'être commandé, téléguidé. Par exemple, واحد كان يقول لي كل ما نجي في الصلاة ما نقدرش نصلي parce que يتبعوني يقولوا لي ما تصليش يتبعوني. Là, c'est d'influence. Il est commandé à distance. كاين d'autres thèmes de jalousie par exemple. الثيم de jalousie نلقاوه في واحد لا باثولوجي راح نقراوها مع بعض اللي هي لو ديلير بارانوياك، وين هنا الانسان هذاك الى لو سونتيمون ديتر ترومبي. يقول لك راجلي راهي تشك فيا، تلقى نهار كامل تعس في راجلها، تعسو في حوايجو، تعسو الا شافت فيه الريحه تقول لك il m'a trompé. des fois c'est juste une idée mais parfois ça devient un délire. كون هاد il y a une conviction avec inébranlable avec ce thème mystique, une idée caractéristique religieuse qui par exemple أنا المهدي المنتظر. هذا c'est thème mystique. واش معناتها؟ العلاقة مع الدين. كاين d'autres délire hypochondriaque. واش معناتها؟ des fois هاد لا بيرسون يقول لكم hypochondriaque je suis malade، انا عندي كونسير. تعيد فهم فيه يقول لك لا انا عندي كونسير. كانت عندي اون مالاد في السيرفيس كل مره تجي تقول لي باللي في الدم تاعنا كاين خلايا، قرات باللي في الدم تاعنا كاين خلايا سرطانيه. قالت لنا كاع عندي خلايا سرطانيه وانا دوك نمرض بالكونسير وراح نموت. تقول لها نو ما تمرضيش بالكونسير. لا انا حنمرض بالكونسير، عندي خلايا سرطانيه في الدم تاعي راح نموت. c'est un délire hypochondriaque. parfois la négation d'organes. كاينه وحده تجي عندنا تقول لنا ما ناكلش، دارت ان refus alimentaire.
ما كانتش تاكل. انا اغيتي دو مونجي. كي نقول لها علاش ما تاكليش تقول لك انا ما عنديش لي ستوما تاعي خلاص تبلعت اني اكزيست بلو. ليش كندير كيما تقول لها بلي نو لي ستوما ودير لها ليكوغرافي وتقول لها هذيك لي ستوما تاعك تقول لك نو راهي تروح بصح انا لي ستوما تاعي تبلعت جو ني بلو دي ستوما. سي ان ديلير هيبوكوندرياك افيك نيغاسيون دورغان. شفنا لو ديلير. دونك لو ديلير هي هذه الفكره اللي الانسان هذا راه متعلق بها متمسك بها افيك انوزوغنوزي. تسمى لو تام نتاعها واش من الديلير دو كيل تام. هذا اللي قالنا المهدي المنتظر. واش هو لو تام المهدي المنتظر؟ لو تام نتاعها هو لو تام ميستيك معناتها ريليجيو. كومون لو ديلير سو كونستروي ميتنون؟ معناتها كيفاش ماشي واحد يجي يقول لك انايا عندي قدرات وانا جو سوي سوبر انتيليجون معناتها الي ديليرون. il faut voir الحاجه كيفاش je vais voir est-ce que c'est un délire ou pas. je vais poser la question. quelle question je dois poser. كيفاش عرفت باللي انت عندك هاد القدرات؟ هذا اللي قال لي المهدي المنتظر. قلت له كيفاش عرفت باللي انت عندك هاد القدرات؟ قال لي واحد النهار تلاقيت بواحد مرض. كنت في السبيطار اوسبيتاليزي باسكو هذا سي ان بسيكوتيك. كنت اوسبيتاليزي في السبيطار. لقيت واحد كان يقول انا المهدي المنتظر انا المهدي المنتظر. ومن بعديك واش دار هذاك المهدي المنتظر؟ قلت له انا نقدر ندير هذه المهمه. ما بايعني هذاك المريض اللي كان في لوبيتال سيدي شحمي داير لي المبايعه. قال بغيت تكون المهدي المنتظر راني بايعتك. دونك من نهار اللي بايعني راني المهدي المنتظر. ومن بعد نشوفوا لا ديوري شحال عندك ملي بايعك هذا الشخص. قال لك بايعني صافي 3 ans. دونك سي ان ديلير كرونيك. حسبوا شحال عنده 3 ans. وكيفاش عرف روحو باللي هو المهدي المنتظر؟ باسكو كاين واحد مرض بايعو. دونك لا كاع ليستوار هذه الي pas dans la réalité. Le malade راهو في la réalité نتاعو propre à lui. C'est pour ça نقولوا il n'est pas dans notre monde. il est détaché de notre réalité. la réalité نتاعو بلي هو المهدي المنتظر وبايعو هذا المريض كاع هاد ليستوار elle n'est pas logique. ما راهيش واقعيه خياليه. دونك c'est pour ça نقولوا راهو عايش في الخيال. ماشي باسكو ما يعرفش اسمه ما يعرفش مي باسكو عنده حكايه عايش فيها. هاد الحكايه خياليه. نعطيكم ان اوتر اكزامبل بور لو ميكانيزم. كاين ان اوتر واحد اخر يقول لك انا المهدي المنتظر. وكيفاش عرفت؟ يقول لك باسكو يجوني اصوات. نسمع صوت يجي يقول لي انت هو المهدي المنتظر. صوت تاع الشيخ يقول لي كاين شيخ يجي نسمعه يقول لي انت هو المهدي المنتظر. هنا كيفاش لو ميكانيزم تاعو سي لالوسيناسيون. دونك بواسطه لالوسيناسيون كيلا الاصوات اللي سمعها افهم باللي هو المهدي المنتظر. وهذا واش نعيطولو لو ميكانيزم الاول. هذاك سي باغ ميكانيزم interprétatif. هملك لي ميكانيزم دي فوا سي intuitif y a pas de logique. كاين واحد يجي يقول لكم انا هو لو فيس دو ديو. ان اكزامبل كيفاش عرفت؟ انا عرفت جاتني هذه الفكره. جاتو الفكره في راسو وحدها. سي intuitif داكور. interprétatif معناتها il interprète. كيما هذا قال لي بايعني. دونك كي بايعني انا هو المهدي المنتظر. دونك سي l'interprétation. il interprète les choses d'une manière fausse. donc le jugement est fausse. Voilà. Donc imaginatif, c'est la fabulation. Il y a des gens qui imaginent des choses par imagination et fabulation. Il y a aussi un autre mécanisme qui est l'illusion. L'illusion, il y a une différence entre l'illusion et l'hallucination. L'illusion, معناتها نشوف حاجة بصح نشوفها ديفورمي. des fois تشوفوا par exemple je sais pas تشوفوا حاجة تشوف par exemple calculatrice تحسبها téléphone. c'est une perception qui est déformée. illusion donc là كاين il voit quelque chose. كاين un objet بصح هو يشوفه d'une autre manière. par exemple واحد يشوف une chaise يقول لك j'ai vu un pouf. شوفوا هذوك لي بوف par exemple la chaise sous forme de pouf نحطوهم في لي شامبر كامل. يشوف ان بوف يقول لك كاين ان شيان راهو مخبي في لا شامبر.
un chien هذا il n'est pas halluciné mais il fait des illusions يشوف صوالح يشوفهم d'une autre manière d'accord illusion le mécanisme هنا نعاود نفكركم رانا في الميكانيزم دو ديلير hallucination معناتها يكون هو يسمع il est délirant كيفاش عرف هذيك الحاجه يقول لك باسكو سمعت اصوات اللي يخبروني بهذا الشيء دونك لي ميكانيزم شفنا لو تيم يعني العنوان ولا المحور اللي يدور عليه لو ديلير ensuite لازم il faut explorer le délire باش نعرفوا كيفاش on va explorer on va poser des questions pour savoir le mécanisme يعني كيفاش عرفت باللي انت هو المهدي المنتظر كيفاش عرفت باللي جارتك تقول لك جارتني سحرتني كيفاش عرفت باللي جارتك سحرتك كاين واحد اللي يقول لك جارتي سحرتني باسكو رحت عند الراقي والراقي قال لي سي با ان ديلير مي واحد اللي يقول لك جارني سحرتني وي تقول له كيفاش عرفت يقول لك باسكو كل صباح تنشر الاخر تاعها تنشر طابلي نواغ في الثقه نتاعها دونك هذيك الطابلي نواغ باش تسود لي سعدي وباش يقعد ما عنديش الزهر وباش سي كل يوم تنشروا للصباح كنعود خارج انا من الدار رايح للمارشي نلقاها ناشره هذيك الطابليه الكحله وكنعود نمشي برا نسمعهم يقولوا واسمو هذاك واسمو البوشير اللي سمعتو يهدر قالوا طابليه ولات كحله عليا يمعنوا عليا شفتوا هاد كاع ليماجيناسيون هاد لو تروك الي ايلوجيك سي با باسكو جارتي تنشر كل صباح طابليه كحله كو معناتها دارت لي السحر الاسود d'accord donc là نعرف بلي c'est une activité délirante parce qu'il n'y a pas une logique dans les choses وهنا le mécanisme هو interprétatif parce que هو شاف طابليه كحله هو ديجا فسرها تاويل l'interprétation التاويل والتاويلات هذه دارت له le délire de d'ensorcellement بلي جارتي سحرتني. Donc le délire c'est une histoire qui est construite اللي عندها عنوان وعندها une construction c'est-à-dire mécanisme اساس باش بناها واللي تشوفوا تاناليزيو لو ديلير تلقاوها كامل حكايه وهميه حكايه لا اساس ما عندهاش علاقه بلا رياليتي وبالواقع. Donc واش لازم نشوفوا في لو ديلير نتاعنا est-ce qu'il est systématisé ou non systématisé. Systématisation c'est-à-dire le degré de cohérence du délire. Systématisé واش معناتها il est ordonné compréhensible on va dire un petit peu logique. Le délire systématisé هاد لا بيرسون تقدر تقنعك نتايا باللي elle a raison. نهار اللي يجي واحد باغ اكزومبل يقول لك باللي ما فام ولا مون ماري مو ترومب يقدر يقنعك تقول لك باسكو يعطيك لي زانديس بصح هذوك ما يعطيكش باغ اكزومبل مون ماري مو ترومب عمره ما راح يقول لك شفتو مع فلانه ولا لقيتو مع فلانه ولا مي يعطيك دي زانديس qui sont un petit peu logiques يقدر يقول لك بلي دخل امينوي يدخل امينوي لقيت عنده واحد الريحه بارفان فيميني لقيت لي زانديس بصح هذوما لي زانديس ne sont pas suffisants pour être sûr d'accord donc هذا c'est un délire où la personne elle construit une histoire وتقدر تقنعك بها نتايا تقدر تقنعك بها mais si tu vas analyser et fuir et bien fouiner راح تلقى الخلل تلقى باللي كاين خلل. نعطيكم ان اكزامبل ديلير سيستيماتيزي. كاين واحد جا عندي قال لي باللي انا عندي اون فارماسيان جارتي فارماسيان الي اموغوز دو موا وراني حاب جو فو مو ماريي افيك ال. قلت له كيفاش عرفت هذا مسكين اللي مالاد اللي بسيكوتيك اوسي قلت له كيفاش عرفت باللي الي اموغوز دو توا قال لي باسكو كل ما ندخل نشري عندها باراسيتامول تحبط راسها وتبدا تخزر في الورقه قلت له اي بوي قال لك لا كي تحبط راسها وتخزر في الورقه واش معناتها راهي حشمانه مني ما راهيش قادره تهضر معايا ما راهيش قادره تصارحني دونك الي اموغوز دو موا دونك هنا l'histoire elle est un petit peu logique واش راهو يهدر c'est pas quelque chose d'incohérent c'est possible mais en réalité c'est faux parce que هذه c'est l'interprétation فهمتو نتاعو il est systématisé ce délire parce que معقول ça peut exister بصح c'est pas vrai c'est une histoire اللي منت الخيال نتاعو وقتاش نقولوا non systématisé كي تكون مخرطه والهيستوار هذيك ما فيهاش اللوجيك كيما هذا اللي يقول لك جو سوي
en contact avec les extraterrestres. C'est une histoire qui n'est pas logique اللي ما يقدر يقنع بها حتى واحد. انكويرون كيفاش عرفت باسكو كنعود نمشي نشوف النجمه تتواسي في السماء وفوالا كاين هذوك الحجر راهم تحتهم بعثوهم لي زيكستراتيريست. شوف الحجره هذه بعثها لي دونك خلطه. سي ان ديلير نون سيستيماتيزي. l'adhésion c'est هذا شرط من شروط le délire. هاد la personne elle est très adhérée à son délire. Maintenant, la participation affective, واحد qui est délirant, c'est quoi la particularité? C'est qu'il vit en fonction de son délire. D'accord? Donc, il est convaincu باللي هو المهدي المنتظر يولي يصلي بزاف يولي يدعو في الناس يحسب روحه صح. Donc, sur le plan affectif ولا sur le plan le délire كأنه حقيقة يعيش وكأنه donc يبدأ يطبق في الأمور اللي راهو يقترح فيها. تلقى باغ اكزومبل واحد يقول لك راني اون كونتاكت افيك لي اكستراتيريست تلقاه يعلق السلوكه في دارو الشومبرا تاعو تلقى داير سلوكه منا داير كيما تقولوا نتوما القواطه في جهه ويقول لك هذوما باش نتصل بهم يدير واحد الصوالح بيزار اللي هما اون ريلاسيون افيك سون ديلير باسكو راهم امن هذا الشيء. Les signes associés, le délire, on peut trouver pas mal de signes associés à la pathologie. Les pathologies, نقدروا نلقاو le délire وين نلقاوه في la schizophrénie, نلقاوه même كما قلت لكم tout à l'heure في l'épisode dépressif majeur, نلقاوه في l'épisode maniaque, نلقاو le délire في certains pathologies. Il faut faire très attention à cela. Le délire نقدروا نلقاوه في pas mal de pathologies organiques et pathologie neurologique. Par exemple, واحد يكون داير une méningite ولا عنده d'ailleurs un exemple simple واحد يكون عنده الحمى بزاف يقول لك راهو يهترف دي فوا ينوض في الليل ما يعرفش روحو وين راه يروح منا يجي منا يولي ديليران يولي يهدر هضره ما كاش منها. هذا il n'est pas délirant parce qu'il est psychotique, il est délirant كما قلت لكم tout à l'heure parce qu'il y a de la fièvre, il y a une souffrance cérébrale et quand le cerveau souffre il peut produire des trucs imaginaires يقدر يدير لك la production d'un délire ولا يدير لك des hallucinations. Il faut faire attention avant de poser le diagnostic psychiatrique. Il faut d'abord éliminer un problème organique. Maintenant c'est quoi les hallucinations chez Huma? Il y a une question qui est posée. Normalement, je vais la différence entre imagination et illusion. Imagination, il imagine des choses. Par exemple, j'imagine que je suis je suis la princesse, je vais me comporter en fonction de ça. La princesse. la princesse. L'illusion, non, ما تخيلش. L'illusion راني شفت حاجة قلت لك راني شفت par exemple شفت حاجة وتخيلتها حاجة واحدة أخرى. par exemple شفت كرسي طابوري هذاك بوف شفت بوف وإيماجينيت كاين والو إيماجينيتها من راسي جاتني الفكرة راني نيماجيني بلي أنا هي لا برانسيس ونقول لهم بلي أنا هي لا برانسيس parce que j'imagine des choses qui n'existent pas. L'hallucination, j'espère que c'est clair Sarah. L'analyse sémiologique des hallucinations. L'hallucination c'est quoi? L'hallucination c'est une perception erronée. الأولى c'est une idée erronée. هنا c'est une perception erronée sans objet. قبيله à la différence de l'illusion. L'illusion نشوف حاجة كما بصح تبان لي حاجة واحدة أخرى. D'accord. Par exemple نشوف شتو كياكلوا تشوف حاجة جو سي با نايا تشوف المورسو تاع لوبرجين بالدنجال تحسبها اللحم c'est une illusion. شفت حاجة وحسبها حاجة illusion. Mais l'hallucination أنا ما كاين والو وراني نشوف لي زوبجي. ما كاين والو قدامك يقول لك راهو قدامي une femme راهي قدامي alors y a rien. ما كانش زعما حاجة شافها حطبة ولا شافها une femme par illusion. Non, y a rien. هو il fait une perception sans objet. ما كان والو قدامه يقول لك راني نشوف الصوالح راني نشوف عباد راني نشوف شجرة راني نشوف حيوان راني نشوف
sujet. Donc l'hallucination, elle affecte les organes du son. وشنو هما les organes du son؟ واش عندنا الحواس الخمسة؟ la vision. Donc l'hallucination يقدر يشوف اشياء غير موجودة. كاين الناس يقول لك راني نشوف الحيوانات يدخلوا عليا، راني نشوف في العباد قاعدين قدامي، راني نشوف في الاشياء، راني نشوف الشجره راهي هنا، راني نشوف التصاوير. هادو مع لي مالات تشوفهم تري بيان، سي تري كلير افيك لي مالات. يقول لك راني نشوف تجي عندي في الليل، تجي عندي باغ اكزومبل جنيه لابسه الابيض ومنا سي اون هالوسيناسيون فيزوال باسكو شوف صوالح كي نيكزيست با. الحواس الخمسه واش عندنا ثاني؟ لوديتيف، السمع، يسمع اشياء غير موجوده. دونك راهو قاعد يقول لك راهم يهضروا معايا وراهم يقولوا لي باللي يليق لك ماتنو تنوض تروح تخرج من الدار. لي فوا، يسمع الاصوات ايماجينير. دونك الاصوات ايماجينير. الحواس الخمسه عندنا غوستاتيف، يكون قاعد ونقول لك باللي راني نشم في ريحه جو سي با نايا، راني نشم في ريحه واسمو في ريحه جافيل، الوغ كو ما كاينش جافيل. تقولوا كيفاش؟ يقول لك راني نشم في ريحه جافيل، راهم جابوا جافيل الوغ كو ريالمون ما كاينش. سي اون هالوسيناسيون اولفاكتيف. غوستاتيف راهو قاعد يقول لك راهم يوكلوا فيا، راهم هذوك الناس يوكلوا فيا، راني نحس الحليب كي راهو يدخل في فمي، الحليب، لو غو تاع الحليب. سي اون هالوسيناسيون غوستاتيف. كيف كي غاس من الحواس الخمسه؟ دونك شفنا بلي فيزوال، اوديتيف، اولفاكتيف، غوستاتيف، تاكتيل. كون سا افكت اللمس. دي فوا يقول لك راهم يمسوا فيا، دي زاتوشمون، راني نحس باللي الناس راهم يمسوا فيا، راني نحس الناس باللي راهم يطبعوا فيا، راني نحس. ودي فوا يقول لك راهم دفقوا عليا حاجه سخونه، دوك الناس دفقوا عليا حاجه سخونه. سي اون هالوسيناسيون تاكتيل سينستيزيك اللي يشوفها في الجلد نتاعو ولا في لابو نتاعو. كيفاش نعرفوا بلي هذا الشخص راهو هالوسيني؟ نعرفوا بلي إلي هالوسيني جينيرالمون سي باغ لوبسيرفاسيون. حنا لا بسيكاتري نعتمدوا بزاف على l'observation. On observe le comportement du malade. Et apprenez par exemple كي تكون تمشي في الزنقه وتشوف واحد يمشي، هذوك المساكن، هذوك لي مالاد مونطو كي ايرون اللي يمشيو برا، تلقاو لاتيتود ديكوت، راهو يمشي هكا وتحسوا بلي راهو يسمع، مطلع عينيه هكا ويسمع كانه يهدر مع واحد. جينيرالمون دوكا كي نمشي برا في دون لا ريو جو في تري اتونسيون باسكو الناس يديروا الكيتمان، دي فوا نحسب بلي اي سون الوسيني. سيتو واحد كيدير في الكيتمان تحسوا بلي راهو يسمع في واحد يمشي، بصح لي مالاد مونطون بلا كيتمان، هو وحده يسمع يسمع الاصوات سون كيتمان. دونك لي زاتيتود ديكوت اوسي تشوف هذاك يهدر وحده، حنا نقولوا راهو يهدر وحده، مي لكن هو راهو يهدر، راهو يحاور، يلي اون كونفرساسيون افيك لي فوا اللي راهو يسمع فيهم. دونك راهم كاينه وحده مالاد ثاني تكون قاعده وحدها تقول لهم اسكتوا عليا بالكم ما تعيطوا عليا، تسمع الاصوات، تشوف الجوارين متاقات، تبقى تهضر مع الجوارين اون فاس، هذا اسكتوا بالكم ما تهضروا عليا. تشوف الجوارين هالوسيناسيون فيزوال، يعيطوا عليها، يسبوها، يقول لها انتيا ما راكيش ناس ملاح، ما راكيش ناس ملاح. من بعد تخرج من الثقه تبدا تعيط، اسكتوا بالكم ما تعيطوا عليا وانتم راني ماشي ناس ملاح وانتم تما. الا دي هالوسيناسيون فيزوال et aussi des hallucinations auditives. Donc تشوف تتخيل وتشوف ناس يخزروا فيها ويهدروا عليها. داكوغ؟ دونك كي تشوف هاد التصرفات il faut rechercher les hallucinations. كاين حاجه اسمها hallucination intrapsychique. واش معناتها intrapsychique؟ c'est à la différence de لا كيما نقولوا اوديتيف راهو يسمع. انترابسيشيك يقول لك كاين داخل راسي حاجه، داخل راسي كاين هذوك راهو ساكنني داخل راسي، ولا يقول لك انا راني قاعد هنا بصح الناس راهم يقراو الافكار في راسي داخل راسي. دونك هادوما ce sont des hallucinations qui se passent à l'intérieur de la pensée. داخل يقول لك راهم ساكنيني داخل راسي، راهم يهضروا داخل راسي، راهم يهضروا داخل قلبي، راهم يسمعوني كي راني نخمم، الناس راهم يسمعوا فيا. دونك هو مبلح فمو يلفي سا بوشي فيرمي، بصح يقول لك انايا جو سوي ان تران دو ريفليشير والناس راهم يسمعوا في الافكار تاعي. هذه نعيطوا لها hallucination intra
psychique. Automatisme mental, c'est pas important. Maintenant, حطيت لكم هنا واش هما les pathologies اللي نلقاوهم devant un délire qui يكون في le délire aigu. واش نلقاو شفناها ونعاودوا maintenant, c'est un peu plus détaillé, donc c'est juste une répétition qui يكون devant un délire aigu. Qu'est-ce qu'il faut évoquer devant un délire aigu? Les causes psychiatriques, surtout les causes les psychoses aiguës. Donc هنايا je reviens à ce qu'on a dit tout à l'heure, les BDR, il y a bouffée délirante aiguë, hein. Mélancolie délirante et manie délirante. هنا نعيطوا لهم psychose aiguë qui كونوا délirante. Mélancolie délirante c'est une psychose aiguë. Manie délirante c'est un accès maniaque délirant, c'est une psychose aiguë. Maintenant qui m'écoute que délire ou la pathologie trouble de l'humeur, c'est une autre histoire. Donc je vous mets trouble de l'humeur et ça serait plus clair pour vous. Et beaucoup plus les délires هذوما il faut rechercher les causes organiques. هنا راني حطيت لكم les causes organiques وراح تعاودوا تشوفوها في الكور تاع les confusions mentales. C'est beaucoup plus l'état confusionnel. كي تكون عندكم confusion mentale, il faut rechercher les causes organiques avant de penser à une cause psychiatrique. Intoxication aux substances, alcool, cannabis, عندكم les sevrages, عندكم les causes neurologiques, épilepsie, HIC, hémorragie méningite, hémorragie intracrânienne. Et il faut savoir une chose, les troubles métaboliques, l'hyperglycémie qui est sévère, et ben l'hypoglycémie, est-ce que je fais tout l'hypoglycémie sévère, avec Siyed, il voulait en état d'agitation et il imagine des choses, il y a même des délires. Les délires chroniques, les choses les plus recherchées, les pathologies ou les troubles les plus recherchés, les psychoses chroniques, la schizophrénie, le délire paranoïaque, les causes organiques, même les psychoses chroniques, il faut rechercher une cause organique. Notez comme un exemple, HIV. HIV parce qu'il y a une atteinte du cerveau, des lésions cérébrales. يقدر هذيك le sujet يولي يدير لكم des idées délirantes et même des hallucinations. Merci pour votre attention. Maintenant, si vous avez des questions, vous pouvez me les poser concernant le module ou concernant le cours d'aujourd'hui. Marhaba bikoum. À vous. Alors, on va commencer. Docteur, s'il vous plaît. Il y a une question, quand est-ce que je suis disponible dans le service pour les gens qui sont intéressés. Demain, par exemple, demain à 10h, je suis au service, vous allez me trouver parce que je suis cours avec vous. Et puis, jeudi matin, les autres jours, on a cours, donc disponibilité, lundi, demain à 10h et jeudi à 10h. Ceux qui veulent se présenter au service de psychiatrie, marhaba. Autre question? Docteur, s'il vous plaît, la genèse de ces idées délirantes. Je ne sais pas, est-ce que vous racoussaïmine, me fahme touche ou bien vous avez tout compris? Pas de questions? Un cours, oui. C'est vrai, à 10h, vous avez cours demain. Vous avez cours, c'est vrai. Qu'est-ce qu'on va faire? On va... donc 11h30. Alors, 11h30 pour ceux qui peuvent. Sinon, jeudi, même jeudi, vous avez cours. L'après-midi. Jeudi aussi à midi. Jeudi à midi, jeudi à midi. Différence entre mégalomanie et délire paranoïaque. C'est une très bonne question aussi. Je dirais que mégalomanie, c'est l'hypertrophie du moi. Ouch معناتها هذيك la grandeur. Mégalomanie, هذيك la grandeur. هاد la grandeur ما نلقاوهاش غير عند les malades de psychiatrie. La mégalomanie في l'entourage تاعكم لو كان تنوضوا تحوسوا تلقاو بزاف الناس اللي حاسبين روحهم حاجة عظيمة. C'est juste un caractère mégalomanie. Mégalomanie, c'est un caractère qui حاسب روحه حاجة عظيمة.
كاين تلقاه يمشي من الفاخ يقول لك انا كذا، انا كادر في الدوله وانا نعرف وانا ميم سيغتان ميدسان عندهم هاد لا ميغالوماني، انا طبيب وهذوك الناس ما يعرفوش جو سوي لو بلوز انتيليجون جو سوي بو، انا الشباب وانا نعرف وانا ميغالوماني سي ان تري دو كاركتير، c'est-à-dire c'est un ماشي maladie, c'est un trait de caractère uniquement. OK. Maintenant كي نقولوا le délire mégalomaniaque معناتها تولي ان ديلير حاجه غير واقعيه. ديلير ميغالومانياك كيما يقول لك انا نصلح رئيس الجمهوريه ويروح يديك وقته ويقول لكم انا نعرف نخرج ندير ونعمل وديروا لي رئيس الجمهوريه. والديلير ميغالومانياك اللي يقول لك انا عندي قدرات خارقه ونقدر نداوي لكم الكورونا، ارواحوا عندي باغ اكزومبل نعطيكم واحد الماء نقرا لكم عليه وانا منبري الكورونا. هذا سي كوا سا، سي ان ديلير دو ميغالوماني باللي il est supérieur على الاخرين وعنده قدرات خارقه ويقدر يداوي الكورونا جوست بواحد الماء اللي يدير فيه قطره تاع كولورون ولا يقرا فيه. سي ان ديلير باسكو سي با فري. مي واحد اللي يقول لكم انا نعرف وانا شباب وانا سي ان تري ماشي سي با ان ديلير. ديلير بارانوياك maintenant. ديلير بارانوياك c'est une psychose chronique وحدها. On va faire le cours, donc gardez في بالك هاد le délire paranoïaque. C'est une psychose chronique وحدها d'accord. C'est un trouble كيما la schizophrénie كاين maladie ولا ماشي maladie نقولوا كاين un trouble pathologie اللي عيطوا لها le délire paranoïaque. ومن بعد on va le détailler, d'accord. Est-ce que vrai que le malade peut avoir plusieurs personnalités à la fois? Donc, il y a des personnalités à la fois, il y a ce qu'on appelle personnalité multiple. اللي نتوما كامل تحسبوا باللي انفصام الشخصية هو la schizophrénie، تعدد الشخصيات. Non. لا سكيزوفريني ما عندها حتى علاقة بانفصام الشخصية. لا سكيزوفريني c'est un autre problème. راح نشوفوه في الكور sur la schizophrénie. Maintenant les personnalités multiples كاين ان تروبل يعيطولو ماشي داخل في البروغرام تاعكم malheureusement. يعيطولو إلا تبغي تكتب pour celui ou celle qui a posé la question. Lille, je sais pas qui c'est Lille. Non, c'est pas elle présentée. Pardon. Allez, je fais pardon. انفصام بون تعدد الشخصيات. كاين واحد لو تروبل اللي يعيطولو لو تروبل ديسوسياتيف. personnalité multiple. Donc Lila, si tu es intéressé par la réponse, روحي شوفي le cours sur les troubles dissociatifs personnalité multiple. C'est un sujet اللي ما كانش في البروغرام تاعكم en tant que externe. تشوفوه pour ceux qui vont faire la spécialité résidence ان شاء الله, mais pour vous non. mais لكن انا pour vous tous واش نقول لكم تعدد الشخصيات ماشي هو la schizophrénie. C'est une chose tout à fait différente, d'accord. schizophrénie ماشي تعدد الشخصيات. C'est tout ce que je peux vous dire. Peut avoir plusieurs personnes. Donc non. La genèse des idées délirantes se fait sur quelle base? C'est-à-dire comment un patient fait un délire religieux et autres extraterrestres. Généralement, on délire sur le matériel et le bagage qu'on a. كل واحد تلقاه يدير لو ديلير على حساب الميليو اللي عاش فيه. ما تلقاش واحد باغ اكزومبل اتي اللي ما عنده حتى ديانه ولا جويف اللي راح يقول لك انا هو المهدي المنتظر. على حساب التفكير تاعك في الايام العاديه نهار اللي فوزالي طومبي مالاد هذيك الافكار اللي كانت عندها كيفاش يقولوا عندها كنت مهتم بها عندك اهتمامات بها واحد يديليري على حساب الاهتمامات نتاعو. اكطوالمون لي ديلير اللي راهم يجونا بزاف وشنو هما لي ديلير تاع الفيسبوك وتاع الانترنت. واش يقول لك راهم يعسوا فيا في الفيسبوك راهم صوروني يديروا بيا فيلم راهم بحثوني لاسيه راهي تراقب فيا في الفيسبوك اتصالات اللاسلكيه. دونك على حساب لو ميليو وعلى حساب الحاجه اللي تكون الانسان هذاك يكون متاثر بها جينيرالمون هو اللي ديليري عليها, داكوغ. دونك لو ديلير هو انتاج ماشي ما جاش من برا, انتاج تاع الافكار نتاعنا. دونك هذاك المريض على حساب الافكار نتاعو يفا كونستروير ان ديلير على حساب الواقع نتاعو. ما راحش يجيب فكره الحاجه اللي عمره ما عرفها عمره ما عاشها. كومون سواني اون بيرسون كي ديلير.
Donc, comment soigner une personne que délire? هنايا حاجة الأولى, il faut poser le diagnostic. S'il s'agit d'un problème organique, il délire parce qu'il عنده الحمى. Il y a des gens qui ont de la fièvre, il dit des délires. Quel est le traitement? C'est le traitement étiologique. Donc, أهم حاجة, c'est une très bonne question. وين كيفاش نقولوا التفكير نتاعك لازم يكون de cette manière. J'ai un délire. عرفت باللي thème نتاعو وعرفت le mécanisme وعرفت باللي c'est une histoire délirante. ما راهوش يزعق بيا ما راهوش يتفش عليا. C'est un délire. Je vais voir facteur déclenchant. Est-ce qu'il a pris des substances? Je vais voir est-ce que c'est un délire اللي عنده quelques heures ولا c'est un délire كيما هذا اللي قال لي انا المهدي المنتظر عندي 3 سنين ولا عنده des années. En fait, je vais penser ou là je vais poser le diagnostic. Le diagnostic, dans quel cadre je vais mettre ce délire? C'est une psychose, c'est une schizophrénie. Le délire HEDA, c'est juste une prise de toxique. Ensuite, maintenant, je vais traiter en fonction d'étiologie. Il y a qu'un la fièvre. Ou là, on a des gens qui délirent parce qu'ils ont de la fièvre ou la fièvre est passée inaperçue. C'est le cas fébrile ou un de problème infectieux. Généralement, tu traites la fièvre, dire fonction nombrale ou là, dire le traitement étiologique de la fièvre. Pouvez-vous envoyer le cours? Je vais déléguer. Pour les cours, on verra. Des examens sur accès maniaque, accès, s'il te plaît, des examens. J'ai pas compris. Examens, des exemples sur accès maniaque et accès mélancolique. Accès maniaque, accès mélancolique. Tout d'abord, maniaque et mélancolique, c'est un trouble de l'humeur. D'accord? Au début, c'est un trouble de l'humeur. Notez comme exemple, parce que j'avais raconté le film sur l'accès maniaque, donc je vais vous expliquer. Accès maniaque, وش معناتها? Accès maniaque, c'est un trouble de l'humeur où le patient عنده فرحة زيادة. Donc, فرحان بزاف. Accès dépressif ou la mélancolique, c'est une dépression très sévère. Au début, c'est quoi? C'est une dépression. Dépression avec راهو حزين, il est triste, راهو يبكي, راهو ceci,